Hola, hola, acompáñenme a hacer estos deliciosos tacos asados a mi estilo. En una cacerola agregamos 2 libras de carne picada. El aceite yo lo voy a agregar después. Lo condimentamos con sal, orégano en polvo, comino en polvo y un poquito de pimienta negra. Y lo dejaremos a cocinar a fuego medio alto por 10 minutos. Ya han pasado los 10 minutos y el agua que tiene la carne ya se está secando, así que ya le voy a agregar 2 cucharadas de aceite. También voy a agregar una cebolla entera cortada en plumitos. Me gusta agregarlo en el mismo aceite de la carne para que le da más sabor. Lo dejaré a cocinar por otros 5 minutos más. Olvidé de grabarlo, pero ya saqué la cebolla, así que voy a sacar la cebolla con hojas. Y voy a estarlo cocinando por 2 minutos más a fuego alto para que se dore nuestra carne y para servirle. Agregamos nuestras tortillas en el mismo aceite de la carne, como les dije al principio, pues eso le da mucho sabor. Nuestros tacos de asada ya están listos, ahora sí vamos a servirle. Es la primera vez que yo hago los tacos de asado, pero la verdad me quedaron deliciosos. Los tacos no pueden faltar su cebollita y su cilantro. Olvidé de poner la cebolla que freímos. Como un buen taco no puede faltar su salsita. Así que si usted no se ha suscrito en mi canal de YouTube, pues ya estás perdiendo unas buenas recetas.